la chaîne d'or. C'est un usage encore dans nos pieux rochers, aux approches du soir, quand les jeunes vachers ramènent en sifflant leur troupeau à l'étable. Ces enfants croiraient faire une action coupable, s'ils éteignaient alors la braise du tison, qui fuma tout le jour dans le creux d'un buisson. Durant la nuit, qui sait si l'âme d'un vieux pâtre ne viendra point s'asseoir sur la pierre de l'âtre, et, frileuse, essoufflée, de même qu'autrefois, ce vieux pâtre en gardant ses vaches dans les bois. Si le chef d'une ferme, ou la mère, ou la fille, si quelque membre enfin décède dans la famille, les ruches qui chantaient aux deux côtés du seuil sont couvertes de noir en signe d'un grand deuil. Aux pleurs de la maison, à toutes ces prières, on veut associer ce peuple d'ouvrières. Au contraire, à la ferme, un matin fortuné, qu'après 9 mois d'attente arrive un nouveau-né, qu'un bonheur imprévu dans la famille éclate, chaque ruche reçoit un voile d'écarlate. Tous ont l'habit de fête, et dans les deux maisons, on entend résonner la joie et les chansons. Non, non, la poésie, amour d'une âme forte, l'antique poésie au monde n'est pas morte. Mais cette chaîne d'or, ce fil mystérieux, qui liait autrefois la terre avec les cieux, notre orgueil l'a rompu. Devant tant de merveilles, nous sommes aujourd'hui sans yeux et sans oreilles. Quelques pâtres grossiers, des poètes enfants, plus forts que la science et ses bras étouffants, doux et simples d'esprit, seuls devinent encore l'ensemble harmonieux du monde qui s'ignore, de la terre et du ciel la secrète union et les liens cachés de la création. Le monde est une chaîne électrique, mouvante. Dieu tient par l'un des bouts cette chaîne vivante. Dans chaque anneau descend un invisible feu qui, les parcourant tous, remonte jusqu'à Dieu. Gloire dans le rameau, quand la nature entière n'est plus pour le savant qu'une aride matière, un sujet de calcul orgueilleux et menteur. Gloire dans le rameau à ces humbles pasteurs. Le monde est pour eux seul une douce harmonie, et leur âme innocente à la sienne est unie. Tout s'enchaîne à leurs yeux, et le bruit et la mer, la voix des animaux, les sifflements de l'air. Tout leur parle et leur dit la vie universelle. Elle respire en eux, ils respirent en elle. L'abeille rit et chante autour de leur berceau, et l'humide matin pleure sur leur tombeau. Quand Louise mourut à sa 15e année, fleur des bois par la pluie et le vent moissonné, un cortège nombreux ne suivit pas son deuil. Un seul prêtre, en priant, conduisait le cercueil. Puis venait un enfant qui, d'espace en espace, aux saintes oraisons répondait à voix basse. Car Louise était pauvre, et jusqu'en son trépas, le riche a des honneurs que le pauvre n'a pas. La simple croix de buis, un vieux drap mortuaire, furent les seuls apprêts de son lit funéraire. Et quand le fossoyeur, soulevant son beau corps, du village natal l'emporta chez les morts, à peine si la cloche avertit la contrée que sa plus douce vierge en était retirée. Elle mourut ainsi, par les taillis couverts, les vallons embaumés, les genêts, les blés verts. Le convoi descendit au lever de l'aurore, avec toute sa pompe avril venait d'éclore, et couvrait en passant d'une neige de fleurs ce cercueil virginal et le baignait de pleurs. L'aubépine avait pris sa robe rose et blanche, un bourgeon étoilé tremblait à chaque branche. Ce n'était que parfum et concert infini, tous les oiseaux chantaient sur le bord de leur nid.